Awle, tuni thiam i channa ding ua Lalpa Jesu Khrista thawkitna ni, ni lopi tak mai mu kit thei leh chang kit thei in i um tau a. Zia gual tiang ah hun pha, phat pha ei petu i biak Pathian kiang kipâk thu i gen masa hi. Pathian thu holim ding i hi ziak un Pathian kiang ah panpina don in pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding ah ka um lai un lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonate haw zosia lei ngaidam a, gehen meidil pat in lei hukdam a, van gam nangma kiang tung dingin lei tandok ta, la min lopi chu ahi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Van um ka Pa thiangtho tak mai, tuni ni khat ka hinnau lei piak belap a, thiam ka channa ding ua ka Lalpau Jesu Khrista thina zo a thawkitna ni, ni lopi tak mai ahi. Zia ni ah hin la chate haw mun khat ah hung taikhawm in nangma pâkna late sakhawm in leh nangma thu leh late'n ka kipawlkhawm sek ua. Hi ziang maleh le ka chênnau khawvel ahi nâk lai ziakin, natnate haw ziakin zia gual ah chun kipawlkhawmna ka nei thei pua a. Hi ziang leh le la thu la la kipawlkhawm thei dingin ka mau lei puina lai a, la min lopi chu ahi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma'n pha la sak ahi chun zia natnate haw hi ei lâk mang piak ah, la chate haw mun khat ah hung taikhawm ah nangma biakkhawmna nei thei kit ding nang in hun pha phat pha ei siam piak dingin la panpina ka don kit bawk uh ahi. Tuni'n nangma thu thiangtho sim ding leh gen ding ka hi ua, keima gentu ka hi, ngaithatu dingte haw zosia ka hi ua, ka lungthim ngaituanateu nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaitha mipite haw chun la thutak chu ahi bang tak a hethiam thei dingin leh zawm thei dingin nang in ei panpi chiat in ti in leh, ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui ua la thu in nangma'n ei holimpi in ti in, nangma holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tuni thupi ding ua ka hung têl chu, Pathian ni masa i gen uh kha a ban gen zom dingin kisai tin, Pathian thu oina ding ziak te ma vak gen kit hitin. Zia chu Bible chângte haw ka sim masang in, tuni hi Pathian ni, Sunday ti in het in a um a. Mi tamtak maite haw chun chawlni a ti ua, nasep i kichawlni ahi ziak ah chawlni ti ziang pawl le a um u. Ahiloleh thuthunglui dan dungzui ah, Pathian in thupiak ei piak dungzui ah chawlni ti ah gen pawl le i umna lai a. Zia chu ahileh chu dik talo ding ahi. Tuni hi thiam i channa ding ua i Lalpa Jesu Khrista a thawkitna ni ahi ziakin, chawlkâl khat â ding ah ni masa pen zia chu Pathian biakna ah, thina zaw i Lalpa Jesu Khrista a thawkitna, i gitlo man uh pi cross in a thi, himaleh thina zo in a thokit ta, zia chu thiam i channa ding uh ni ahi ziakin, zia ni ah hin Pathian chate haw'n, Khristiante haw'n ama biakkhawmna nei sekte i hi ua, zia ni chu ahi ti kha i hetsa hilele a vêl i het kit dingin doi um ka sa. Pathian thu oina ding ziakte gen ut i hi. Pathian thu oina ding ah chu a poimaw masa pen chu bang ahi em i ti leh, Pathian nasep lak ah poimaw masa pen chule Pathian thu oi chu ahi. Pathian thu oi i ti tak leh gitlo ngaidamna, Pathian thu kizik hetchian ah pianthakna neite ahi ti kha i het diak dingin doi um ka sa. Piangthaklote'n le pianthakna ding ua Pathian thu a oi a ngai a, piangthakte'n le piangthak ta i hi ziak ah Pathian thu dungzui hinkhua mat chu ngai ahi ti kha i hetsa hilele a vêl i het kit dingin doi um ka sa. Bible châng, Dan Lekhabu bung 11na châng 26 ah kipat in 28 chan ma hung sim ing ka tin, chuleh Thuthung Thak lam in le hung sim ing ka tin. Dan Lekhabu bung 11na châng 26 ah kipat a 28. En un, tuni hin la ma ah maljawlna leh hânsia lawna ka koi hi. Tuni ka gen gual ah Lalpa la Pathian uh thu la zop uh chun maljawlna hi'ntin, Lalpa la Pathian uh thupiakte zui lo ah la kiheisan ua, la het ngailo pathian dangte la ho uh leh chu hânsia lawna mu'n lau. Thuthung Thak in Galatia bung 6na châng 7na bep bep hi hung sim ing ka. Galatia bung 6na châng 7. Thep in um kiu in, Pathian chu thep ding gual ahi puai. Min a tu tapo, zia ma chu ât kit ding ahiu. I Bible châng sim thâknateu chu hethiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Pathian ni masa khan Pathian thu i oina ding ziakteu i gen u. point ni, point thum vel bep i gen man a, tuni'n a ban gen to hitin. Pathian thu bang ziak ah i oi ding uh ahi diam i ti ahileh, Pathian thu i oi ahi chun i chate'n le hung oi ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Nu leh pa Pathian thu oi, nu leh pa Pathian za, Pathian thu lunglutte chu a chate le hung lunglut tei dingin ginchâk a um ahi. Etsakna dingin Bible in etton ding tampi tak mai a um a, ziate lak ah chun Abraham ma ma vak gen kit ding hile hin, Abraham in Pathian thu a oi a, a chapa Isak in le a hung oi mai ahi. A het bailam ding ah chun, ahiloleh Pathian thu oilote chu gen kit di hita le hin, Lot ma ma vak gen kit di le hin, Lot kitipa hin Pathian lamkai in a za umna a mansua ta. Pathian thu a limsak tâk lo ziakin Pathian lamkai ah khan za umna a nei pen kha a mansua ta. Tichun Sodom khawpi a um lai ah a mâkpa ding ah a chanute ngaizawng ti ti, a mâkpa ding ah a la kihualte kiang ah Pathian thu a va gen ahi chun tawtbawl mai a batsak tau ahi. Pathian thu ah a za umna kha thasuak lo, mansua lo hile chu, a mâkpa ding ah umte haw chun leh a thugen chu za intin uh zui ding ahiu. Ahinla Pathian thu a limsak tâk lo ziakin, Pathian thu a oi tâk lo ziakin, Pathian thu ah a za umna matsua tâk ziakin, a mâkpa dingte haw chun a Pathian thugen chu tawtbawl gual in a la ngaipiak tau a. Zia chun a bei puai, Pathian thu oilo a la umdan chu bang a hung chang tam i ti ahileh, a chanute'n le za zo talo in, Lot chun Pathian thu a za umna mansua ta ahi ziakin, a chanute chun le za zo talo in, uain a dawn khamsak ua, bang a bawl tau a leh, thil phalo tak a bawl tau ahi ti chu i het uh ahi. Pathian ni masa khan le i gen tau ahi. Ziaziak ah chun Pathian thu oi chu a poimaw ma ma zing ahi. Tuni nang leh kei â dingin le phantin, i cha i tu khang tiang â ding ah le pha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Greek lekha thiamte'n a gen uh khat chu, la cha lekha la hil lai ah khan, la tute le hil la hi ti kihemil kin a ti ui chu. Zia gual ah chu khawvel thiamna lekha kihil lai a le, i chate hil leh i tute tiang ah hil i hi kihetmil lo ding ahileh, Pathian thu tuni a Pathian thu i ngaisak a, Pathian thu i oi chu i chate i tute tiang â ding ah le ahi ti i het ding doi um ka sak ma ma ziakin ka vak gen sau deu ahi. Chate haw hin i thugente haw a zui vek pua a, het hak le a sa ua, zui haksa le a sa ua. Ahinla i umchan hi chu zui ma ma zing ahiu ti ahi. Dik dingin ka gingcha ahi. I chate haw hin i thugen zosia mang zo kileu le, i umchan i keng nung hi chuan ma ma, zui ma ma ahiu ti hi i hetsai leh a vêl i het thak ding doi um ka sa ahi. Pathian thu i oi ahi chun, a khang a khang in malsawmna tun thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh Pathian thu awi, Pathian thu gual ah umte haw chu Pathian in za bawl intin, a thu awilote vang chu mangthai ding ahi a ti mai ahi i Bible in. Ziak ah chun tuni hun ah hin Pathian thu awi chu poimaw ma ma zing ahi. En un, tuni'n la ma ua maljawlna leh hânsia ka koi hi. Maljawlna kiti chu Pathian thu awina chun a um a, hânsia chu Pathian thu awilona, Pathian thu jamsanna chun hânsia lawna chu a um ahi ti kichian tak mai in ei genpiak ahi. Ziaziak ah chun Pathian thu awi chu ei u â dingin poimaw ma ma zing ahi. A ban ding ah chun, Pathian thu i awi hi chun, aman haksatnate haw kipat in ma ei puidok ding ahi. Haksatna, buai umna jat chuam chuamte haw pat in Pathian in a thu i awina ahi chun ei hukdok ding, ei puidok ding ahi a ti i Bible in le a kizik ahi. Thupilte bung 11na vak sim leng, Thupilte bung 11na châng 8na ah chun hitin a kizik a. Thupilte bung 11na châng 8 ah chun, midikte chu lungdonna lak ah kipat hukdaw in a um un, mi nunsia chun lungdonna tuak in au, a ti chu. Midikte chu kuate ahi vem i ti leh Pathian thu awite chu ahiu. Pathian thumangte chu midikte a ti ahi. Midikte chu lungdonna kipat hukdok in a um un, mi nunsiate chu lungdonna tuak in au, a ti. Mi nunsiate chun lungdonna tuak ding ahiu ti i Bible in ei gen ahi. Ziaziak ah chun Pathian thu oina ding ah hin thil neucha chate haw leh Pathian thu oi ding ahi. A masa khan le ka gen ta, thil neucha chate haw inle Pathian thu i oi ding ahi. Thil neucha cha Pathian thu i oi ahi chun thil dang tampi lianpite haw chun le Pathian in ei malsawm intin ei mapui ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thil neucha bangmalo gual ah i la gel khenkhat chu Setan inle zia haw themthem chu bang khawk sam di hem e, bang ti kham di hem e a ti tampi um kha ding ahi. Ahinla, Pathian thu i oi zawk ahi chun thil neucha chate haw chule, thepuk a um ziang theina neucha chate chule Pathian thu i oi zawk ahi chun, buaina kipat ah Pathian in ei puidok ding, ei hukdok ding ahi, a ti ahi. Point tampi gen ding um, a ban hung gen ding ka tin. Pathian thu chu i oi ahi chun Pathian in i dam sung susau ding ahi. I Bible in a kizik ahi. I dam sung susau ding, i dam sawt ut ahi chun Pathian thu oi ding. Thuthung thak lam ah, Ephesa bung 6-na khu le i sim ahileh, naupangte haw, Lalpa ah chun la nu leh la pateu thu zawm un, zia chu thil dik ahi ngal in, ti a kigen to a. La dam kum le sawt in a, a tina lai ahi. Ziaziak ah chun Pathian thu oi, nu leh pa thu oite kha kibang, dam sung suksau theina ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Dan Lekhabu bung 5-na châng 33-na chun hitin a kizik a, châng 33-na chun, la gam luana ding ua chu la dam sawt ua, lamzang tak ah la hin theina ding un Lalpa la Pathian un thu a hun piak gual tak in la zop ding uh ahi, a ti. Dan Lekhabu bung 5 châng 33-na ahi ka sim chu. La gam luana ding ua chu la dam sawt ua, lamzang tak ah la hin theina ding un Lalpa la Pathian un thu a hun piak gual tak in la zop ding uh ahi, a ti chu. Zia Lalpa thu awite chu lamzang ding, dam sawt ding ahiu ti chu i Bible in ei genpiak ahi. I dam sung susau thei ahi. Zia bep chu hilo in malsawmna tamtak mai a la ti a um ahi. Zia tak ah i Bible châng têlnau Dan Lekhabu bung 11-na i simna hinle ei gen a, la ma ua maljawlna leh hânsialona ka koi hi, a ti. Thu kigen gual ah Pathian thu la zop uh chun, la oi uh chun maljawlna hi'ntin, a ti. Zia maljawlna ti hin bangkim a huap ahi ti i hetmil lo ding ahi. Malsawmna, maljawlna tamtak mai a huam ahi. Zia chu aman ei piak a tiam ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ban ding ah chun bang ziak ah Pathian thu i oi ding uh a hem i ti ahileh, Pathian thu i oi uh ahi chun ama i hepi ui ti i kilatsak uh ahi. Pathian thu ka awi hi i tiu ahi chun, a thu i mat uh ahi chun ama i hepinau kilatsakna ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Pathian ka he, Pathian thu awi ah kigen ahi vang a thupiak zui lo kitite chu ama hepi lote ahiu. Chanchinpha Johan in a la ziak bung 14-na ah chun hitin a kizik a, bung 14 châng 15-na chun hitin a kizik a, Nang un lei hepiu leh ka thupiakte zawm inlau, a ti chu. Nang un lei hepiu leh ka thupiakte zawm inlau, a ti chu. Khristian khat hi Pathian thu awilo kitite chu Khrista hepi lote ahiu. Khristian khat hi Pathian thu awite chu Khrista hepi, Pathian hepite chu ahiu. Nang un lei hepiu leh ka thupiakte zawm inlau, a ti ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni'n kingaitua hitiu. Khristian kiti zosiate hi Pathian thu awi i kiti ua. Pathian thu awi taktak la hi em, awi taktak lo la hi em ti chu bang in a kilang diam i ti hileh, a thu la mat leh la mat lo chun a kilang ding ahi. Maw, Khristian i hinau hile suapite ngaitua tiam u. Insung ah, Khristian insung ah pian ziak, ahiloleh i nu i pa Khristian pha la hi ziak ah ei pian a Khristian hi ziang ah kha i kikoi ahileh dik theilo ding ahi. Doctor pa, doctor nu chate haw chu doctor hi ziang theilo ahiu. Maw. Scientist chate chu scientist hi ziang lo ahiu. Pastor chate chu pastor hi ziang diak lo ahiu. Zia gual ah chun i Christian nau chu khoi ah kipat a hem ti en thak i tin uh, Pathian thu i awi theilo ahi chun i piangthak lo le hi tiu ka ti ahi. Christian kiti leu hinle Pathian thu i awi thei diak lo ahi chun piangthak lo kihi ding ahi. Ziaziak ah chun tunin Christian kiti zosiate hi Pathian thu awi tina ahi. Pathian thu chu la awi tak tak em, la awi tak tak pua em? A thu la mat leh la mat lo chun kinga ding ahi. Pathian thu la mang na em? Pathian thu la awi na em? Ka awi hi kiti vek di hile le, bang pen a ti leng le mi a buai di tampi um nalai di hi tulai Christiante hi. Pathian thu la awi na em ti leh, i ka awi hi, bang pen a la awi em kiti leh, ka he puai ti ding le mi um ding ka taksang ta hi. Tunin Pathian thu awi hi a poimaw ma ma zing ahi. Pathian, eima gitlona ziak ah hinna cross a pepa chu i hepinau etsakna chun a thu chu i mang ding uh, i zui ding uh ahi. Tunin Christian kiti tamtak maite kiang ah i Lalpa Jesu'n a gen ding chu bang ahi diam i ti ahileh, hung sim ing ka. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 6-na hin a kizik a. Chanchinpha Luka'n a ziak bung 6-na, châng 46-na hin hitin a kizik a. Bung 6-na, châng 46-na chun, Ka thugente zawm lo ah bang a tia, ‘Lalpa, Lalpa,’ ei ti la hiu em? a ti chu. Tuni Christian kiti mi tamtakte kiang ah chun i Lalpa'n zia hi ti ding ahi, Ka thugente zawm lo ah bang a tia, ‘Lalpa, Lalpa,’ ei ti la hiu em? ti ding ahi. Suapi, nang le la hi kha tawl diam? Pathian thupiakte, thugente zawm lo, Pathian thu awi sâm lo ahi vang ah, Lalpa, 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 zing leh zan a buai deu leh buai deu leh le Lalpa, la an nêk di tak leh le Lalpa, la lup di tak leh le Lalpa, la thaw tak leh le Lalpa, ahi vang ah thu zawm lo la hi em? I Lalpa Jesu'n, Ka thugente zawm lo ah bang a tia, ‘Lalpa, Lalpa,’ ei ti la hiu em? a ti hi i um khâk diu ka lau ahi. Christian kiti tamtak mai zia chu a ti khum um ding ahi. Ahinla ei u vang suapite, zia chu i hilo ding uh ahi. A thupiakte i zawm zaw ding uh ahi. Pathian thu i awi ding uh ahi. A ban ding ah chun, Pathian thu bang ziak a i awi ding uh ahi diam i ti leh, Pathian â i hi tau a, a thu i awi ding uh ahi. Tunin Christian kiti tamtak maite, nang Pathian â la hi tam kiti leh a buai tampi um mai thei ahi. Christian piangthak diktakte haw chu Pathian â i hi tau ahi. Pathian â i hi tak ua leh a thu i zop ding uh chu a poimaw mawng ahi, ahi ding mawng ahi. Nang office ah la sep ah, la boss, la chung ah thuneite thu la mat lo ahi chun a dik lo, sêm theilo ding la hi. Zia office ah chu sêm theilo ding la hi. Uniformte, policete, DG pa thupiak la zui lo ding ua leh chu police hi theilo ding la hiu. I chung ah hotute thu mat ding, amau thu ah um ding ah amau a um i hiu. Khawvel a bawn zia chu ahileh suapite, ei u piangthak chate haw chu Khrista â i hi tau ahi. Man piak ah chawksa i hi tau ahi. Khrista nang man a piakna kha seki le balo ahi. Ama â ding ah thiangsa tak a hung chawk ahi tai. Khawvel â ding ah hung chawk hilo ahi. Khawvel nopchen ding ah hung chawk hilo la hi. Piangthak dik takte haw chun hindan lui a phalo, nutsia zaw lo, nutsia zaw lo ti pen kha a um lo ding ahi. Piangthak dik tak i hi chun zia chu a um theilo him him ding ahi. Taksa dan tak ah i dam theilo lai a, i natna neite haw kha ngainatna châng la nei thei kit u e? Ahiloleh hospital ah la um lai kha la ngai vung vung kha e? Kei chu zia lai ka damlo kha ka ngaina sam e, zia ka damlo kha nop ka sak dan ti di mi um diam? Kawngnat neite haw vang vang chu kon ziang ahiloleh sik chawn ziang, ziate haw kha kua he a ngaina kit thei di? Ahiloleh hospital ah jan khat ah a sâng a sâng a sên ziangna mun ah umte haw chun zia mun chu bangtidan ah e i ngainat kit thei ding uh? Suapite, tunin ei uh Khrista â i hi tau. Zia a lui a phalo a hoilote haw kha i ngainat kit tâk lo ding uh, ama â ding ah kipiak ding chu poimaw ahi. I Bible in ei genpiak ah ama â i hi dan chu, Korinth lekhathot pakhatna, bung 6-na, châng 19 leh 20-na hin hitin a kizik a, hung sim ing ka. A leh la taksau chu la sung ua um Pathian kiang ah kipat la mu Thagau Thiangtho chênna in ahi ti leh nangmau â la hi ta puau hi ti helo la hiu em? Man piak ah chawksa la hi tau hi. Ziaziakchun la taksau ah chun Pathian chawihoi tau in. Man piak ah chawksa la hi tau hi, ei ti ahi. Khrista'n cross in man a pia ei chawk ahi tai, ama â i hi tau ahi. Ziaziak ah chun man piak ah chawk i hi tâk ziak ua chun ama doi gual bawl chu a poimaw ahi. Ama â hi nailo khat la hi em? Pathian thu oi ding dan he nailo, zui ding le he theilo la hileh ama â hi nailo ding la hi. Ama â hi nailo tina hi ding la hi. Chanchinpha Johan ziak bung 10-na sung khu sim leu chin i Lalpa Jesu Khrista'n bang a gen em? Ka belamte'n, a ti chu maw, ka belamte'n ka aw a heu in, ka aw chu a zui ui. Midang aw vang a zui puau, a ti top mai ahi. Jesu Khrista'n a gen ahi. Tunin nang Pathian thu oi ding kiti chu khoi ah bang ah oi ding a hem ti la het theilo nâk lai ahi chun, Khrista â hi nailo, Khrista belam hi nailo hi ding la hi. Johan bung 10-na châng 27-na chun, ka belamte chun ka aw a hiau hi, ken le amau chu ka hiau, amau chun ei zui sek ui, a ti chu. Amau chun ei zui sek ui, a ti mai chu. Ama zui kiti chu a thu zui, a thu oi pen kha Khrista zuina ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun châng 5-na lam kha i sim mai leh, midang aw a hetlo ziak un vêl a ti chu. Ziaziak ah chun tunin Pathian thu oi chu poimaw ma ma zing ahi. A man piak ah ei chawksa ama â i hi tau a. Ziaziak ah chun ama belamte i hi ua, a aw i het uh, ama aw chu i zui ding uh chu ama'n a doi pen zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Pathian thu i oi uh ahi chun Pathian kipâk intin, Pathian i chung ua kipâk ahi chun ei uh vangpha ding i hiu. Ei uh i vangphat uh ahi chun ei uh kipâk ding i hiu. Zia chu Pathian thu oi poimaw ma ma zing ahi. Tampi tak mai Pathian thu oina ding ziak gen ding a tam, hile gen seng lo hi. Pathian thu i oi ahi chun Pathian in kumtuang kipâkman chu ei tiampiakna lai ahi, ei pe dingin a kigenna lai ahi. Ziaziak ah chun Pathian thu i oi chu poimaw ma ma zing ahi. Pathian thu i oi uh ahi chun ama bang to deu deu dingte i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Galatia bung 6-na i simna khan bang a kigen e? Châng 10-na chun hung sim suk ing ka. Galatia bung 6-na châng 7 kipat in châng 10 te hung sim kit ing ka. Thep in um kiu in, Pathian chu thep ding gual ahi puai. Min a tu tapo zia ma chu ât kit ding ahiu. Ama taksa lam tupa chun taksa lam siatna chu luak intin, thagau lam ah tupa vang chun thagau lam kumtuang hinna luak in a. Ziaziakchun thilpha hi chimchâk puai tiu, i kithada lo uh chun a hun tak in ât ngei ngei ding i hi ngal un. Chutichun, hun lemchâng i nei dan dan un mi zosia chung ah thilpha bawl chiat hitiu. Ginna inkuanteu chung in bawl diak hitiu, a ti chu. Thep in um kiu in, Pathian chu thep ding gual ahi puai. Min a tu tapo zia ma chu ât kit ding ahiu. Tuni kawlbu tute'n kawlbu a tu a, kawlbu man tute'n kawlbu man a tu a, kawlbu man vom tute'n kawlbu man vom a tu a, kawlbu man a kâng tute'n ama a kâng ma chu a lau ahi. Tuni tuilo la butu ahiloleh thingtâng lo la butu tu chu ât ding la hi. Sângbutu in kawleng ât ngai pua ven la ti. Bumantu in buman lo ât ngailo ding la hi. Zia chu khawvel ah le dik ahi. Zia gual ah chun taksa le zia gual chu ahi, thagau lam ah le zia gual chu tho ahi ti kichian tak mai in ei genpiak ahi. Ziak ah chun Pathian thu awi chu poimaw ma ma zing ahi. Pathian thu awi hi chun ama bang to deu deu dingte hiu. Pathian thu awi ding a poimaw ma ma zingna ziak chu Deuteronomy, Dan Lekhabu bung 11na châng 26 leh 28 lam i simna khat ei gen ahi. Thu i mat leh malsawmna, thu i mat lo leh hânsia a ti ziakin, a thumat chu poimaw ma ma zing ahi. Pathian hi masa khan i gen ta, Pathian chu ei siampa ahi. Ziaziak ah chun a thu i awi ding uh ahi i ti ua. Ei â ding ah thilpha ei guanggal piak zing ziangpa hi ziakin a thu i awi ding uh ahi i ti ua. Chun, tuni'n ei un Pathian thu i awi uh ahi chun, i chate, i tute tiang in le hung awi ding ahiu ti i mu thei u. Example ding le i nei uh ahi. Chun Pathian thu i awi ahi chun haksatna, buai umnate pat in aman ei puidok ding ahi, ei hukdok ding ahi. Pathian thu i awi ahi chun Pathian in i dam sung susau thei ahi ti i Bible in le ei gen le ei gen ta ahi. Chuleh Pathian thu i awi ahi chun ama i hepinau etsakna ahi ti kha i hetmil lo kei ding, i suklat theinau. Pathian ka hepi hi ti suklat theina chu a thu awi, a thu gual ah um kha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, Pathian â i hi tau a, khawvel thilte a kihel thei mai kit talo ahi. Ka chate'n ka thu a mat ding chu kilawm, ka expect, ka doi. Ka kinepna chu ka chate'n ka thu a mat ding ti chu ahi chu. Pate zosia, nute zosia ni chu ahi. Pathian i ti tâk ziak ua chun a thu i awi ding uh chu ama a kinêm ahi. I chate'n i thu awi lo tak leh i lungthim a na chu la. Pathian a thu i awi lo ahi chun aman bang ngaidan a nei diam? Pathian â i hi tau a, a thu i awi ding chu ahi ding mawng ahi. Ama thu awina ding tiang ah hethei nailote i hiu chun ama â hi nailote ki kha ding ahi. Ama thu, Pathian thu i mat ahi chun Pathian kipâk intin, Pathian a kipâk ahi chun ei u vangpha hitin uh. Ei u i vangphat ahi chun ei u kipâk deu deu ding i hiu a, tichun ama bang to deu deu ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. A thu tawmchai gen thâkte haw chu a thu i awi theina ding un i pa'n i chan ding chiat un mal ei sawmpiak ta inla. Tu'hin lawite haw, lawipate haw um thei thei hung khawm unlang, Pathian chawihoina la khat sakhawm hitin uh. Sak zaw tak leh upa'n pauchapna nei intin, zia chu tu sûn a ding ah i kipawlkhawmnau hun tawpna hung ding ahi. Lawite haw hung khawm unla. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka Pa leh ka Pathian, la lungsiatna, la hepina, la chate hung chan la hung dawng to zel in tuni tiang Lalpa, la pâk la leh Lalpa la hepina thute hung kitângkopi theina lai ah ka mau lei puina lâk ziakin kipâk in a masan la kiang kipâk thu ka hun gen ahi. Tuni hun in Lalpa ka pastor pa hun mangcha in a chung bûk chun Lalpa mediate hun mangcha to in Lalpa nangma thu zop a poimaw dan, nangma hepite chun nangma thu zom in, nangma thu zomte chun kumtuang hinna ka nei theina ding un ti in Lalpa Jesu thupi hun in ka hun ngaitha. Thugentu lei leh kam la hun mangcha Lalpa, a ngaithatute mun chuam chuam a umte zosia leh zia thu ngaitha zosiate'n Lalpa kumtuang hinna ka nei theina diu leh Lalpa'n ei hepina thute he zawm a sêm ah hinkhua ka mat thei ngeina ding Lalpa thu Lalpa nangma'n mat hun zawl piak in tin la khut hin kawlsak la panpina ka hun don ahi. Hitichun tuni la chanchinpha hun gen zo in la pâk la ka hun sa ve hi ziang maleh Lalpa, aw la chate hin Lalpa, nangma'n mihingte ka hi nalai ziak un mihingte â ding ah Lalpa sun hun jan hun Lalpa nikhuate la hun pia, a hung tung ding nikhuate ah Lalpa nangma'n ka maute hun pui to zel a Lalpa la thawkit in lopi takte hung chang la hung dong thei chiat kit dingin Lalpa la thagau in ka mau ei panpi dingin la khut in kawlsak in la panpina ka Lalpa leh ei Tonpa Jesu Khrista min ka hun hi. Amen.